E bonzour tou bann ser internot. E nou pou esey gagn enn ti mo avek Alkiz zordi. E nou gagn sans eksklizivite. Enn ti mo avek ou, enn ti mo avek ou, enn ti mo avek ou. Enn ti mo avek ou. Ou kapav vinn par isi, silvouple. Non, mo trouv ou lor rezo, kot ena boukou bann mesaz ki ou pe traverse. Mo prefer zwenn ou mem direk, parski mo pa pou kapav koz dan ou plas, mo prefer ou mem. Right? Alkiz, dir nou enn tigit, kouma sa pe pase, sirtou lor rezo, kot nou pe tann lemo boykot, ek nou pe tann plizier kiksoz ankor. Dir nou enn tigit. Toudabor, mersi Darren, mo krwar to enn premie dimoun ki mo... Depi enn letan mo pe tann ou la. Mersi boukou, mersi boukou, to'nn toultan solider dan bann moman difisil. E nou osi, kan mo ti dan lapres, kouma to kone, nou ti solider ar tou bann inzistis ki ena. Se vre, efektivman, zot pe trouv mwa toulezour enn tipe lor rezo sosio, kot mo pe exprim mwa, ki lor mo lisansiman. Me yer, sete enn zour ase spesial. Mo krwar tou dimoun inn gagn trouv li. Yer, sete le trial ti debite dan ERT. Rakont nou enn tigit sa. Bon, mo pa pou kapav rant tro boukou dan detay, parski mo kone mwa mo kes sa, me... Wi, pa rant dan lanket, wi. Yer, ERT inn debit so kes, trial, se bizin depoze. Mo pa ankor depoze, mwa. Mo ti ena enn temwin ki'nn depoze, an lokirans, enn de mo bann avoka. E nou'nn al dekouver ki lakonpagni kot mo ti pe travay, zot ena boukou bann zafer mansonzer ki zot fer, zot dir. Dan mo ka, mo pe koze la, mo pe koz informasion mansonzer. Mo'nn travay Radio Plus, mo fier mo'nn travay Radio Plus, sou Nawaz Noorbux, e kot nou, linformasion, tou ti kare kare, tou ti bon. Me fode pa oubliye ki mo travay dan enn group. Radio Plus trouv li dan enn group. Mo an dezakor total avek management. Management, se kwa? Se bann seki zer ladministrasion. Mo an total dezakor avek zot, parski mo estime ki mo lisansiman, li inzistifie, e zot ti pran bann langazman ar mwa, zot ti demann bann parol, zot ti demann bann zafer ki azordi, setadir yer, nou'nn al dekouver ki zot pe fer bann koustik e zot pe demanti tou zafer. Enn de bann zafer ki nou'nn soke, se ki nou'nn dekouver ki zot inn koz manti ar zot prop avoka, setadir avoka di group, Chambers, ki li'nn rekrite pou defann li. Li'nn mem koz manti, ki li dir zame li'nn donn mwa parol ki pa pou met mwa deor. Donk, nou ti ena bann prev an me ki nou'nn met devan zot. Me malgre sa, ou kone, kan ou'nn abitie, kan ou naz dan mansonz, ou pa kone kouma pou kouver enn lot mansonz. Se enpe larezon ki fer yer, ler mo'nn sorti ERT, tribinal, mo finn exprim mwa pou denons set tantativ de fer laverite vinn mansonz. Donk, mo ti fer enn demann avek, ou kone, kan ou fristre, sertin panse mo fristre. Mo fer enn demann yer, mo dir, parski fer enpe letan mo pe lager mo kes, ek boukou dimoun pe donn mwa sipor. Yer, mo'nn lans enn zafer pou dir dimoun, si zot pe soutenir mwa, be, mo ti a kontan ki zot unfollow bann la. E yer, mo kapav dir zot, zot kone, depi kelke tan, sa, zot paz Facebook, zot pe tap lestoma, ki zot ena 1 milion followers. Mo bien kontan pou zot. Mo bien kontan ki zot ena 1 milion followers. Me mo enn tipe sagrin si ki zot pa'nn met an valer bann zournalis ki'nn trime, ki'nn donn depenn gramatin tanto, ki'nn gagn kout gaz, Darren, dan ou kes mem, ler ou ti arete. Mo mem, mo ek mo ena bann koleg, Antis Bowen, nou'nn gagn kout gaz, nou'nn tom malad, nou bizin dir, parski ou kone, pa enn ti zafer, nou pa abitie gagn kout gaz, nou. Nou'nn reziste, nou'nn montre linformasion. Pena enn fwa, hein, ki zot mem dir mwa swiv enn swin medikal, oubien donn mwa bann zafer proteksion, hein. Lapolis ki lapolis, parfwa dimoun panse, e, abitie trouve sertin, mo dir bien, pa tro kontan mwa, me lagrann mazorite de polisie kone mo fer mo travay drwat. Zot pou remarke, azour la mem, bann lapolis SSU pe tir elmet pe donn mwa pou protez mwa, parski mo anplwayer pa kapav protez mwa, li pa kapav donn mwa bann lekipman la, li. Mo pa kone si pa koumsa li enn trap. Ziska enn elmet li pa kapav done pou mo kouver mwa, tansion mo gagn kout ros kan mo pe kouver linformasion pou li. Donk, yer mo finn lans sa, e de yer swar mem mo trouv rezilta la. Ou kone, ena like ek follow. Dimoun ti inpe unlike, e mo kapav dir ki zot koumans fer li. E aler ki mo pe koz ar ou, Darren, mo kapav donn ou de nouvel. De nouvel, mo pa kone si ou okouran. Premierman, li ti 748 000 likes, li'nn vinn 741 000 likes. Savedir li'nn perdi 7000 likes enn sel kou. Savedir dimoun inn unlikes. Dan lespas enn zour? Dan lespas, pa ankor fer enn zour, Darren, parski 5 er mo ti koz sa. Donk, taler pou fer 24 er-d-tan, dan mwins ki 24 er-d-tan. Savedir enn operasion boykotaz pe deroule la. Exakteman. Mintnan, mwa, mo ti pas enn mesaz pou dir unfollow. Setadir, unfollow paz la mem, parski ena 1 milion followers. Mo kapav donn ou labonn nouvel ki bann Morisien an gran nonb inn bes sa sif 1 milion followers la. Aler ki mo pe koz ar ou, li 997 000 followers. Setadir li 3000 followers de mwin de so 1 milion. Me ti ena plis ki 1 milion e kelk, mo pa konn sif la exak, me li'nn perdi boukou. Ek ti ena enn banner, enn cover photo, kot ti pe dir 5 se million time, et cetera. Mo kapav donn ou la, si ou kapav montre li, Darren, an se moman la, kouma ou trouv li? Kouma ou trouv li an se moman la? Banner inn sanze, nepli 1 million, e kouma zot pe trouv li, 741 000, 741 000, 997 000, banner nepli 1 milion. Mo montre ou 1 milion la kot ti ete, vwala, vwala. Zot pou trouv li la, 748 000 likes, 1 milion followers, ek 1 milion banner pou tap lestoma pou dir. Sa seki avan ou pe dir sa? Sa mo pe dir yer. Yer, sa ler la, si ou ti pe check li la, ou ti trouv 748 000 ek 1 milion followers. E kan ou pe fer boykotaz, ou pa panse ou gagn reperkision kan ou pe fer sa? Get sa, Darren, mo'nn travay laba. Mo demann ou tourn ou kamera enn ti kou, parski ena enn zoli banner par deryer la. Kouma zot pe trouve, ansien konpagn Sovan, hein? Mo fer li enn ti koukou. Zot abitie get live, zot osi, hein? Zot abitie rantre, zot get live. Pou mwa, mo live. E kot mo'nn travay laba. Reperkision, ou pe dir, Darren, Darren, kan ena linzistis, bizin pa per pou denonse. Definitivman. Mo pa sel travayer dan sa pei la, mwa. Ena boukou travayer, ki ena boukou gran konpagni, ki ena boukou kas, ki pran gran, gran avoka, nou dir li krikri an kreol, ti Morisien konpran, fer mari ar travayer. Be kan ou pena kas pou defann ou, ou bez lor pave. Mwa, zordi, mo le dimoun, ar mo aksion, ar mo aksion, mo le dimoun konpran ki seki inn ariv mwa la, li kapav ariv ou demin. Ek demin, si ariv ou, ou bizin pa res trankil. Kouma mo pe fer? Ou'nn bien dir, mo pe lager ek enn miltinasional la, mwa. Ek so larmada de chambers d'avoka, ainsi de suite. Reperkision la, mo kapav gagne. Dayer, kouma inn fini met mwa deor inzisteman, ilegalman, inn ekrir lartik lor mwa. Donk, li pe servi so platform pou denigre mwa, pou zet labou lor mwa. E mo fer ou rapel ki Independent Broadcasting Authority, IBA, selwi ki rezi bann radio, inn sanksionn li, inn pran enn ti ronter bazar, inn tap de trwa kou lor so deryer. Inn dir li kouma to pa fer fos linformasion. Sa li, li vinn dir, li'nn fer enn kominike peyan de enn lot bwat ki trouv dan group la. Li dir li fer enn kominike peyan. Mwa, mo dir sa kominike la, pa enn kominike, enn piblisite mansonzer peyan. Lor mwa, kont mwa, pou denigre mwa. IBA inn sanksionn li. Li'nn koz manti avek so bann prop avoka ki pa pou met mwa deor. E nou ena prev an me ki li'nn koz manti ar so prop avoka. So banner dir 1 milion, li pena 1 milion. Li pe fer piblisite mansonzer. Les mo dir ou enn zafer. E mo repet li, Darren, mo trouv boukou dimoun pa'nn sezi sa bien. Aler ki mo pe koz avek ou, mo ti kapav trouv mwa pe travay laba. Bannla inn konverti mo lisansiman kelke tan de sela, mo ti dir le 25 septam, zot inn propoz mwa pou rerant travay, me pa travay Radio Plus. Ek aret fer live. Sa live ki ou trouv mwa la, li pe dir mwa arete, aret donn lepep linformasion. Mo pa kone pou ki rezon, zot pou reponn dan lakour, kifer zot pa le lepep gagn linformasion. Zot dir mwa aret fer live, ek zot dir mwa pa travay Radio Plus, al travay dan Defi. Get sa pep. Mo ti kapav gagn mo lapey, mo ti kapav gard mo tan servis, mo ti kapav trankil dan mo kwin. Ou gagn linformasion, ou pa gagn linformasion, pa ti pou mo problem sa. Mo aksepte enn lapey, mo ena enn sekirite danplwa. Or, bizin lans enn signal for, e mwa, mo'nn desid fer li an premie. Mo'nn rezet lof pou reanplway mwa, ki pe dir mwa al kasiet. Al kasiet andeor radio, pa fer travay ki enn zournalis fer. Al fer bann zafer an kasiet, se sa deal ki ti fer ar mwa, atas mo labous, atas mo lame, atas mo lipie. Pa li sa. Mo ti dir, dan politik, souvan tann sa mo la, fer tiatwa. Mo pa pou fer tiatwa dan media, mwa. Mo pena lintansion fer tiatwa. E mo ena enn dignite pou prezerve, ena enn pep ki pe atann linformasion deor. Mo pou kontign donn pep la linformasion. Les mo akse mo remersiman selman a sa nonbre milie de Morisien ki finn ekout mo lapel yer la. Ekout sa, sa, Darren, li bien inportan. Kan nou trouv linzistis, nou bizin kapav denonse. Nou bizin kapav denonse ar nou labous, ar nou lame, oubien ar nou lespri. Par tou le fason ki nou kapav, nou anpes lemal. Mo ti pe trouv enn lemal, mo'nn denonse, ek zordi sa popilasion la, sa lodians la, kot ti swaf, fin de linformasion, finn join mwa dan sa konba la, ek finn arive sanksionn enn group de pres pou abi dotorite, abi de so pouvwar, ek fer bann zafer mansonzer kont ma personn. Se enn signal for ki zordi lapopilasion morisienn finn avoy enn gran group de pres. Sa bizin vinn enn lexanp pou tou konpagni ki anplway dimoun dan sa pei la, pou tou bann institision, pou tou, mem bann, mo kapav al pli lwin, mem lapolitik. Zot bizin pran kont ki ena enn popilasion ki voice out kan li pa dakor ek enn zafer, e ki zot bizin konsilte li. Mo ti pe travay zournalis, mo ti pe donn linformasion piblik. Kan inn met mwa deor, ti bizin konsilte piblik, dir li, eski seki mo pe fer la, li bon, li pa bon? Eski bizin met mwa deor, pa met mwa deor? Non, pa'nn fer sa. Kifer pa'nn fer sa? Enn konpagni prive sa. Li roul ar so prop larzan, li. Ou pe gete, li pe al dir advertiser, li ena 1 milion. Donn li piblisite. La, mo bizin pas enn mesaz ar bann advertising ki li'nn gagn la, la. Bann dimoun ki'nn advertise la, la. Si dan ou kontra, ena 1 milion followers, li ena. Donk, ou kontra piblisite, ena sa. Ou bizin dir li revwar sa, la, hein. Li paret kontra la, kouma dir, pa tro legal, la. Si zame ou al get klian, ou dir ou ena 1 milion followers, fer bien atansion. E zot bann advertiser ki'nn fer piblisite, fer li kone. Si inn pey piblisite, se dimann refund. Selman pa fasil pou gagn refund ar zot, hein. Mwa, mo pe dimann refund, mo pa pe gagne. Al dimann cash refund lor piblisite 1 milion ki sipoze ena. Pena 1 milion. An sit lib la, pena parasit. Pe tonbe, pe ale mem la. E sa, pou mwa, mo kapav dir, se pa avek enn fierte mo pe vinn dir li zordi, ki nou for, nou pa for, Morisien ki for. Sa lodians la, sa piblik ki deryer lekran la, sa bann dimoun ki atann nou donn zot linformasion la, zot ki for. Mwa, mo enn zero, mwa. Mwa, mo zis fer aksion, mo koze, mo poz kestion, mo donn sa lepep la enn lavwa atraver mo travay. Zordi, sa viktwar la, li pou zot sa. Zot pep ki'nn fer enn viktwar. E sa signal la, rasir zot. De tou bor pe swiv seki zot pe fer la, hein. Mem de bor politik, mem tou bann lotorite ki ena, pe trouve sa pep la pa enn pep dorman sa, hein. Sa pep la, kan li trouv linzistis, li denonse. Ek so bann aksion, pa souzestim li. Ou pena 1 milion, ou pa dir ou ena 1 milion. E ou pa servi lafors ti dimoun so laswer pou gagn kas par advertising. Enn ti mo a mo bann ansien koleg. Mo finn dir yer, depi Zilyet ziska, koumans par mwa, ziska zordi, zis dan Radio Plus so redaksion, trwa zournalis inn disparet. Trwa zournalis inn aret travay, ikonpri mwa, dan sa radio la. Al poz ou lakestion, ki pe arive? Exak, ki, ou bizin poz ou lakestion, ki pe arive? Ena bann lezot radio, kouma ou pe dir, Darren, ena enn kriz dan lapres, o mo pep. Ena enn kriz dan lapres ki personn pa pe oz voice out. Ou bien dir, Darren, ki reperkision kapav ena lor mwa? Mo'nn pare pou gagn reperkision. Ki demal mo pe fer? Inn ras mo lasiet manze. depi 3 mwa, pe kas enn poz avek zot gro gro biye, ek gro gro salon ki zot fer, gro gro piblisite zot gagne lor zot bann media, pe get enn pep soufer, pe get, swadizan pe dir ou li pou regle ou problem, li fer sosial. So prop problem kot li, li pa gete. So ego for, so ego, so larogans for. Erezman, Morisien inn sanksionn li dan lespas 24 er. Inn montre li so larogans kote ete. E mo ena enn mo spesial pou de nonbrez koleg ki finn enn mir alaport, inn zet zot lor pave, me selman pa finn ena kouraz lager zot kes, ke se swa dan lakour, ke se swa piblikman. Mo finn ena lekouraz fer li. Les mo sit enn nom pli resan ki mo kone e ki ena enn kes kont zot. Hein? Mo ena enn panse spesial pou Tia, Tia Chenet. Zot tou konn Tia. Tia nepli Radio Plus e li fer enn constructive dismissal kont bann la. E mo pou kapav dir zot ki Tia so kes. Zot pou soke a tel pwin ki tretman li'nn gagne ar sa management la. Ki tretman li'nn gagne, e mo sagrin pou dir li, Tia se lepouz de nou gran konfrer Axel Chenet. Tia se lepouz de Axel Chenet, ki toulede, zot pa Moris malerezman, zot aletranze. Al imazinn ou, enn dimoun talantiez kouma Tia, enn animatris tre talantiez, konbien lane servis li ena? Si ou al aprann ki li finn pase omin de sa management la, mo pa kone si pa zot ankor kapav marse lor sime, oubien sort zot lakaz, al travay pou bez ti travayer dan sa pei la. Zot pe tap lestoma, zot pe regle problem dimoun sosial, hein? Dan zot prop biro, zot pe konplot kont zot prop koleg, prop staff. E la mo pe lans enn avertisman a sa management la. Aret met bar. Mo pe dir li bien. Mo pa kone si pa li pou zene kan mo pou dir sa. Aret met bar dan larou Nawaz. Mo pe dir zot bien. Mo ena prev kont management ki zot met bar dan so larou e pe fer bann post kont li. Atansion zot bien ki mo pe dir zot. Mo ena tou prev kont zot, zot fini ar mwa, zot koumans ar Nawaz. E mo pe dir, dan management, ena sa bann dimoun la, mo ena prev. E Nawaz okouran. Fer bien atansion, ena enn pep deor. Nawaz so kes pa mo kes sa. Nawaz konn defann li par limem. Me mwa, mo'nn met Nawaz okouran, sa management la pe konplot kont li. E mo'nn montre li prev. E samem dimoun, li vinn koz manti dan lakour yer. Mo pe dir zot, mo'nn pare pou zot. Boukou pou dir mwa mo pe menase, me pep, konpran mwa bien. Si mo'nn ariv sa pwin la zordi, bizin montre zot, pa pietinn nou dan sa pei la. Nou enn bann travayer, nou travay onetman, avek nou laswer. E pa akoz zot enn bann gro bwat, zot gagn gro gro advertising, zot kapav fer mari ar dimoun zordi. Mersi boukou bann Morisien. Tou sa bann zafer ki ou finn revele la, Alkiz, ou pa per atansion ariv enn kiksoz, parski la nou anplin live la. Pa gagn koupe, pa gagn cutting la. Pa bizin kit, ou bizin kit nanye. Non, Alkiz Ramdin. Ladres la, zot deza kone. Nimero telefonn, tou si bizin done. Pena nanye difamatwar pe dir la. E ki bann prosenn etap a swiv? Bann prosenn etap a swiv, nou pe kontign lakour ERT, Employment Relation Tribunal, merkredi prosin. Nou pou dir dimoun, savedir ki pou ena laba, nou pou apel inpe temwin la. Nou pou apel inpe temwin dan kote advers avan. Hein? Nou pou fer bann temwin, bann, zot deza kone, nou pa pou rant dan kes la. Mo invit zot vinn swiv aster. Bizin fer kont randi aster. Bizin montre ki kalite mansonz pe koze. E nou ena prev nou, kan nou pe dir bann la pe koz manti. Ou panse mo pou kapav vinn dir piblikman bann la enn manter? Parski zot pe koz manti. Zot koz manti ar zot avoka. Samem nou pe vinn dir piblikman. Vinn challenge mwa, vinn challenge mo bann avoka ki zot pa finn koz manti. Vinn challenge nou. E nou, nou ena prev ki zot koz manti. Nou pa pou tro boukou al dan kes la, kouma ou kone, bann la pou zet labou lor nou, pou dir nou pe fer trial by the press. Mo nepli dan lapres la. Sof mo pe marse. E kouma ou, Darren, nou pe al kouver kes la. Kado bann gro gro lapres tradisionel, hein, pe asize dan zot konfor, dan zot aircon, hein, pe swadizan donn nou linformasion. Mo pou poste li dan zordi oubien demin. Li ek so 1 milion, li pe follow mwa live. Ou ankor swiv li ou? Li ek so 1 milion followers, li pe swiv so ansien zournalis. Mo pou montre li lor mo screenshot mo'nn fer. pandan live, tou dimoun inn dir li welcome tou. Li, li pe swiv mwa, ou pe swiv li. Ou kone ki bizin fer ou. Darren lamem, mo mem mo lamem, ena Channel News, ena People Press, ena ankor lezot lapres lib, ki pa fie lor larzan piblisite, pa gagn piblisite. Kifer nou remark enn bes de bann travayer lapres, bann zournalis, nou remarke ki enn par enn pe ale dousman, dousman. Kouma sa li vini ale? Sa bann patron la bizin reponn. Enn, deziem, zot enn krap. Krap kale. Ena krap dan pos. Exploit travayer, pa peye. Bizin pey bien sa, parski nou, nou expoz nou lavi kan nou fer laktialite dan sa pei la. Nou expoze, nou gagn reprezay. Enn travay danzere, pa enn ti travay ki nou pe fer, enn travay danzere sa. Kan ou expoz ou lavi, ou pena enn sekirite danplwa. Fode tou sa dimoun la pe kite zordi, ki fer? Ena lavenir, gagn tigit kas. Me malerezman, get zordi, mwa, ek tigit kas la, mo ti pe travay. Ek sa tigit kas la, mo ti pe peye, met lesans, al adrwat, agos pou donn ou linformasion. Mo'nn pey mo biye, mo'nn pey mo lotel pou al Angleter pou dir ou ki ena dan kes Privy Council. Inn gagn letan gagn zizman. Gouvernman pe claim so fees ar lopozision. Mwa, mo pa claim mo fees ar sa bann krap la. Peye, zot pa le peye. Zot pe fer salon, zot pe fer piblisite, zot pe koz manti dan kes, les zot ale, Darren. Stop. Pep, mersi boukou. To aksion kont boukou pou mwa. Mo pa pou gagn nanye an retour, apart ki nou'nn avoy li enn signal for. Nou'nn fer li kone, kan nou pa dakor ar twa, nou fer twa kone nou pa dakor. E mo pe lans enn avertisman, gagn inpe dignite ta. Sa bann dimoun ki pe unlike twa la, oubien pe met comment. Aret blok zot. Si bann la blok twa, twa to pli dan beze. Twa to dwa pep la linformasion. Pep la pa dwa twa nanye li. Ena enn de dimoun inn avoy mwa mesaz, inn avoy mwa screenshot. Akoz zot pran mo par, zot met enn post pou mwa, bann la inn blok zot. Eta nima karam. Eta lamour prop to pena ta. Non, Darren, se lakoler ki zordi mo pe tire. Li bizin piblik pou swiv li. Li blok piblik zordi pou pa swiv li. E premie fwa mo'nn trouv enn lot zafer la. Zame dan mo lavi mo'nn trouv sa lor sa paz la. Laont zot pena, zot blok comment aster lor lartik. Ena enn comment la, an omaz a Dev Virahsawmy, ki mo osi, mo prezant le sinpati a lafami. Ena enn malin inn ekrir enn lartik lor, pou rann omaz. Me ki to blok comment? Enn nouvo stil pou travay sa? Censorship? Sa ki zot inn vini aster? Sanz non la, apel Defi Censor, silvouple. Sanz non la. Gagn inpe dignite. Zot finn vreman met mwa ankoler, Darren. E dimoun kapav dir mwa, be tou sa tan la, li ti bon. Aster li pa bon. Be aster li montre mwa so vre vizaz ar mwa. E samem mo pe denons li la. Aster mo pe montre ou ki li'nn fer ar mwa. Ena ankor ki li'nn fer depi kelke tan, be ki ou ti panse? Kouma li tap enn ti kout lor mwa, mo nek sorti, mo kit travay la, mo ale. Mo ti pe atann pou gete komie ankor li kapav fer ar mwa. Ala li'nn fer. Li'nn sey enn kou, li'nn sey de kou, li'nn sey trwa kou. Kan li'nn resi gagn mwa, sipoze li panse li'nn gagn mwa la, la mo sorti, mo denonse, me avan osi mo ti kapav denonse. Alkis, be kouma ou fer pou viv la? Ou pena enn saler, ou pena nanye la, kouma ou viv? Darren, li vre, e dayer ou parmi bann premie dimoun ki mo ti dir sa. Wi, li efektiv. Non, me li vre. Li inpe tris, ou kone, mo'nn toultan dir, mo pa'nn travay pou larzan. Me selman, ou kone, tou travay, li reminere. E sa reminerasion ki ou gagne la, li ed ou a viv, li ed ou a fer ou shopping. Baz, mo pe dir ou shopping alimanter la, manze, bwar. Ou ena bann lwaye, ou ena lesans pou mete, ou ena ou lafami pou okipe. Pena enn lantre darzan, pa pou kasiet. Me mo pe dir ou ki, kouma dir, la, mo bizin al tal lame ar dimoun. Bondie la mem, Bondie pe ouver sime pou trouv enn solision. E mo ti oz mem refiz boukou dimoun ki ti ofer mwa enn led. Mo ti refize. Mo dir zot kifer mo ti refize tou, se ki mo anvi sa fron la transpire. Hein? La sueur de mon front. Mo anvi sa, kan mo fer koumsa la, mo trouv li mouye. Lerla mo met lame dan mo pos, mo gete, mo dir, sa, li fer mwa gagn sa. Mo pa anvi asize gagn larzan fasil. Ti ena enn form, kan zot pe dir mwa sa, ti enn form larzan fasil. Tou sa bann ane la, fer 10 an ki mo dan lapres, mo finn travay avek mo laswer, mwa. Lerla pey mwa. La, si sa pey mwa ki ti pe pey mwa la, mo pran, mo reinvesti dan mo travay. Kan deplase, al Grand Baie, al Grand Gaube, al Lesid, al swiv lanket zidisier, ki ou panse li donn transpor? Enn krap sa. Dan so transpor, mwa ti pe vwayaze, ki fer? Kan mo fer kontrandi, li pran so transpor, li ale, li kit kameramenn ar mwa. Mwa, mo bizin sarye kameramenn pou li amenn biro. E lamour prop to pena, to ankor pe get mwa. To ankor pe gete, e dimoun pe dir, pe panse koumadir mo fristre, mo pe fer kou ba li. Zot pa lir lartik ki li ti ekrir lor mwa. Kan ou anvi pler, mo pa kone kisannla. Apel sa enn form tyatwa sa. Ou anvi pler pli lao la. Mo pa kone kisannla ou pe anvi pler pli lao. Mwa, mo pe anvi pler Bondie, mwa. Ou pe anvi pler enn lot zafer, enn lot kikenn ou. Mwa, mo anvi fer tyatwa Bondie. Mwa, mo anvi fer tyatwa Bondie. Eski, si zot, zot anvi fer tyatwa sertin, fer zot. Mo pa pou kourbe, mwa. Mo pena lintansion kourbe. Mo pena lintansion al pas bann nouvel kot ti pe dir mwa al travay la. Si la li pe koz manti ar so avoka, li pa kapav fer mwa koz manti an piblik, ou dir mwa al travay laba. Ala li la, zordi mo pe dir dimoun, zot bizin fer fini konpran, mo pe lager pou mo drwa, mo di, mo di. Wit bann ane mo'nn vers mo laswer laba, inn ariv ler pou mo reklam li, ki donn mwa enn konsiderasion korek de lalwa travay ki to finn viole kont mwa. We part ways. Sof ki nou tann dir, ena krap, ena trou dan so pos. Aster nou al kone kan ena trou dan so pos la, si pa ena enn lot plas sa ale, si pa enn lot plas, nou pou vinn rode kot li ete. E nou pa pou kile, en? Pa panse mo pe redir, mo pa pe menas dan vid. Dan mo ka, mo pe koz dan mo ka la, e a okenn moman mo pe trenn oubien akiz laredaksion de Radio Plus kot fer linformasion. Enn management inn travay mwa, inn atas mwa, inn kouyonn mwa, inn koz manti ar mwa, inn tir kominike piblisite mansonzer kont mwa, inn met lartik kont mwa. Mo pou denons zot. E piblik, so slogan, ekoute ou pou tande, ek so lot soz la apel gete ou pou trouve. Vinn kot mwa. Ou pou tande, ekoute, ou pou tande ki mo ena pou dir. Ek gete, nou pou montre ou ki ou pou trouve la. Mersi, bann Morisien. Zot aksion tre sinbolik zordi. Tre, tre sinbolik, kan zot finn soutenir mwa de set fason, par dezabonn zot de sa bann ki sipoze dan kote lepiblik, donn nou linformasion. Morisien inn montre ki li konserne e kontign montre lor ninport ki size. Morisien, aret lese ale. Kan ou lese ale, mars lor ou, pil lor ou, ena enn lot koze dir asiz lor ou, fer malpropte lor ou latet. Montre ou aksion kouma ou finn fer zordi atraver mwa. Apel sa enn cancel culture. Tap lor Google, tap lor Google, cancel culture. Ki vedir sa? Premie fwa inn fer sa dan Moris. No more a millionaire. Nepli milioner, ar laont, inn bizin tir banner, cover photo. Inn oblize al tire, al kasiet. La, inn met enn nimero telefonn, pe dir ou, donn li linformasion pou li kapav met lor so paz Facebook. E ou la? Darren, mo pli sir dimoun telefonn ou, ou ploy ou an kat, ou al kouver zot. Mo dimann dimoun, zot tou, nou, nou bann dimoun prive, soutenir nou, Radio Mopep, People's Press, Channel News, M News, tou seki ena ki pa trouv dan enn group ki gagn gro, gro piblisite par bann lotorite. Mo pa kone si pa samem ki pe permet zot fer mari ar ti travayer. E si zame bann konpagni prive ki soutenir zot an form advertising, mo dir zot, chek zot kontra. Tansion, ena 1 milion followers lor la pe dir zot, kontra la ilegal, hein? Sa kontra la ilegal, kadik la. E bizin dimann ranboursman. Pa pey piblisite ser, pa fer kouyon, bann advertiser, bann sef dantrepriz, pa fer kouyon. Pey, ena 1 milion la, an sit lib, bliye met parasit. Pe tonbe. Mersi pep. Mersi lepep. Mersi piblik, mersi lodians ki'nn swiv nou, gras a nou ki'nn swiv zot. Zordi pe donn li enn signal for, pe donn li de kalot lor so lazou. Pe dir li pa fer mesan ar travayer. E sa, ni mwa, ni mo bann avoka pa ti pou kapav fer, zot aksion, lepiblik, inn donn enn signal for a zot tou. E mo pe inform zot zordi, dan ninport ki difikilte, ki drwa travayer inn bafwe, pa ezite kontakte mwa. E pa ezite kontakte sa piti ki apel Darren la osi. Mo sir Darren pou dibout, pou fer tann zot kes, konpare ar bann seki proklam ki zot regle problem sosial dan sa pei la, alor ki mwa mo problem sosial kot zot ena trou dan zot pos. Mo pe atann zot lakour ek zot bann mansonz, bann manti ki zot pou vinn koze la la. Kontign koze. Nou pena nanye, nou. Nou pena nanye kont zot. Vini, vini. Vinn koz manti. Ena enn pep pe atann zot deor. Pa kone kot zot pou al kasiet figir. E mo ti dir yer Darren, mo pa pou aret la. Mo pe reklam mo di, si mo pa satisfe, mo pa gagn mo di. Mo pou asiz ar zot par banane. E sak seans, mo pou fer sa piblik la kone ki sa bann krap la pe fer. Eski zot merit swiv zot pou linformasion ou pa? Mo redir bien, pou dimoun kapte li bien, mo problem li kont management, bann gran palto de sa group de pres la. Mo problem pa avek laredaksion ki mo finn travay. Sa so loner, personn pa pou kav pwint zot ledwa. Ni momem, parski mo'nn gagn tout laliberte pou travay, parey kouma tou zournalis ki'nn travay laba avan, nou zame finn les nou et intimide. Nou'nn reziste. Sertin bann kav inn reziste, inn ale. Mwa, mo'nn reziste, mo'nn dir pa mars lor mo lipie. Pa enn fwa, pa de fwa, pa trwa fwa. Plizier fwa. Zot al trouve, mo enn latet dir. Me kan to rod fer mwa, kouma dir, bous mo labous, atas mo lame, atas mo lipie. Mo pa pou les twa gagne, parski li ilegal seki to pe fer. Swa to fer lapres so travay, media so travay, swa to vinn salesman, to vann prodwi lor to paz Facebook, lor to laparey mediatik ki to ena, ki li radio, ki li web, ki li Facebook, swa to fer di zournalism. Mo ti vini pou fer zournalis gramatin tanto, ploy mwa an kat, fer koustik, galoup deryer dimoun, poz kestion dintere piblik. Inondasion, Darren gagn trape, gagn kout gaz, montre gard pe gagn bate kout ros, piblik pe lans, et cetera. Tou nou'nn fer. Parski ki fer? Zournalis dan lam, dan sa disan la. Hein? Pena vander sa. Pa pou vande, pa pou kourbe. Pena sa disan la. To'nn esey met disan la dan mo lekor. To pa pou resi fer mwa vinn enn vander, fer mwa vinn enn tiatwa. Mo napa enn tiatwa. Mo pou dibout. E seki mo finn dir mwa ankor, Darren, reperkision, Bondie gran. Per reperkision Bondie. Twa, imin, to pe rod fer reperkision lor mwa, per reperkision Bondie lor twa. Mwa, mo ena konfians lor Bondie, ki li pa pou les mwa tonbe ek sa pep la tonbe. Parski dan linzistis, pena gagne sa. Enn zafer, dernie zafer mo ti pou demann ou avan nou fini. Ou dir mwa laverite, zour mo arestasion, eski ti ena bann kiksoz ki finn pase, finn deform linformasion? Mo ti anvi zis kone. Darren, mo pou asir ou ki zour ou arestasion, lavey ou arestasion, mo ti selwi ki diriz tout lezoperasion de live, de kouvertir. Mo asir ou, Darren, Alkiz pe dir sa. Pa finn ena okenn tantativ, mem si ti pe anvi fer, pa finn ena okenn tantativ kot mo'nn les mwa et manipile. La mo pe dir ou li, mo pa'nn les mwa et manipile par nanye. Personn pa'nn kone. Pou vinn dir mwa enn zafer koumsa la, inpe difisil. Zot pa vinn dir mwa, zame zot vinn dir mwa sa, zot. Zot servi bann dimoun ki otour mwa pou vinn dir mwa, lev lipie, reapiye, kasiet, fer low profile. Zame zot vinn dir ou sa direk. Ki fer? Pou kan pou galoupe pou sime sorti. Zot dir, non, pa zot sa. Samem sa bann manter la pe fer la. Pe vinn dir, zame ti donn mwa parol, zame ti donn mwa undertaking. Mo pou denons twa. Vini. Pa zis twa, anba ziska lao. Mo'nn pare pou zot tou. Seki oz vinn koz manti dan mo kes. E mo'nn fini dir depi yer la, enn premie manter inn vinn lakour la. E ki linn koz manti ar so avoka mem. Linn kouyonn avoka li mem. E nou ena prev aster. Leres, samem tou prev ki nou ti ena, an pasan. Samem tou prev mo ti ena, nou pena nanye aster. Lager zot kes kont nou. Nou pe invit zot, lager zot kes kont nou. Mersi Darren, kontign pran prekosion osi, parski nou konpran, kan ou pe soutenir mwa la, pa kone ki ou kapav resevwar an retour. Pe inport seki zot pou vini, mo akeyir zot a bra ouver, me fer dan sir selman. Set fwa si, li pou inpe diferan. Pa per pou dibout lor laverite, Darren, parski nou, nou fer bann konba lor laverite. Lor laverite, ou gagn kouba, me selman piblik li la pou zize li. Les piblik zize, les piblik zize dan mo ka si, si pa li zis ou inzis, me zot inn avoy enn premie signal, no more millionaire. Si ti bizin met li dan liv Forbes sa, bizin fer retire, me pa bliye Advertiser. Sa pli inportan, hein? Tansion fer kontra ilegal ar zot. Al cheke si ena 1 milion followers dan kontra. Si ena, reklam zot drwa. Dimann refund. Dimann refund advertising aster. E kontigne desann le nonb. Zot pou kapav ankor al dan zot search box, tap konpagni la so nom, zot kapav get bann emision li pe fer. Me, kan ou retir ou like, ou retir ou unfollow, ou inn avoy li enn signal for la, ki napa bwar disan travayer. E pou bann ki ankor laba, ki zot disan pe fini ar sa konpagni la, pran kont. Met inpe disan. Met inpe disan. Ena enn bann biver disan laba. Management ki pe fer ar nou la la, seki finn fini fer ar mwa la la, mo espere li tir enn leson e ki aret fer krap. Kan dimoun travay, li pey li bien. Li donn li so bann di bien merite. Pa pe dimann nanye, Darren. Depi koumansman ziska finision zordi, mo pe dimann enn sel zafer. Pey mwa. Mo ena tan servis, mo ena tan depans mo fer. La, lot mwa, Darren, bonis la. 8 bann ane, 8 fwa mo gagn bonis. La ki'nn arive la, akoz enn bonis to pa pe kapav peye. Pa soke pep, pa dir mwa mo pe desann dan bases. Mo pa onte. Mo pa onte pou dir. E mo pe dir zot li, mo ena kouraz pou fer li, mo pou kontign fer li. Mersi boukou, mo krwar ena enn ti seremoni a legliz la. Petet ou kapav fer enn letour, Darren. Mo pa kone a ki lokazion, me mersi boukou, enn ti mersi spesial a tou bann Morisien. Me plito mo dir ou, oumem, Darren, mersi boukou ki toultan ou finn soutenir mwa, ou met enn bann post lor mwa. E mersi a lodians de Radio Mopep, ki enn lodians, mo bien kontan zot, mo bien swiv zot. Pa souvan mo gagn letan comment, me mo bien swiv zot. Mersi boukou lodians de Radio Mopep ki pe donn mwa enn soutien indefektib pou sa batay la. E mo pe rasir zot, hein. Alkis pa pe lager pou gagn so di, apre li al kasiet. Mwa, zot pey mwa mo di, mo kapav vinn travay. Zis sa ki mo pe dir zot. Pey mwa, papa, lerla mo vinn travay. Nou pa bizin zot, nou. Li pe swiv mwa, ou pe swiv li. Mo pe dir ou, mo pou dibout lor mo lipie, mo pou donn ou linformasion. A tou pri. An bonne et due forme. Pa triye, san fer mansonz. Nou pa pou dir ou nou ena 1 milion followers, la gete nou pena 1 milion. E kontign desann li ankor. Mersi boukou pep, enn gran zafer zot inn fer. Listwar pou retenir ki nou fer enn miltinasional media. Ena enn koze kreol dir, ou kone kouma apel sa, ou. Nou fer li pants down. Hein? Zot met sang, atas sang la, met bouk tou aster. Tansion li redesann ankor. Mersi boukou pep, nou montre enn bonn fwa pou tout, enn signal for nou avoye. Nou avoy enn signal for ki aret fer dominer e get dimoun egal. E aret fer doner de leson kan zot mem zot enn bann malprop. Management la, mo pe dir. Mersi boukou. Ayla, Alkis Ramdin, mo dir ou mersi. E tou seki ou finn dir, se ou finn dir par ou. Mwa, mo zis la pou pran ou deklarasion. Me pou mwa, wi, pou mwa, mo finn vini antan ki Radio Mopep, ou drwa a la liberte d'expression. Liberte d'expression bizin respekte dan sa pei la. Liberte d'expression, ou pena pou per. Me antan ki aktivis, Darren, apar, andeor Radio Mopep, mo full sipor avek ou. Full sipor. Mersi. Bien inportan. Mersi boukou. Mersi a lodians de Radio Mopep. Kontign siporte. Bese ankor. Fer 990, 980, 970, kontign desann. Si bizin kit 900 la, rant lor 800 tou. Fer li. Zot pa pe fer li pou fer mwa plezir sa. Zot pe fer li pou avoy enn mesaz for, enn signal for. Arete dominer dan sa pei la. E zot tou, tou institision, tou konpagni, bizin pran not ki sa pep la, pa krwar li dormint, pa krwar li bourik, pa krwar li kouyon. Kan li trouv enn linzistis, li pou dibout. E mwa osi, mo pou dibout pep, mo pa pou desevwar zot. Toultan mo'nn fer li, mo pou kontign fer li. Mo pa pou desevwar zot pou seki mo pe fer, pou konba ki mo pe amene, pou lager ki mo pe amene. Donk, mo donn zot randevou ninport ki ler, ler mo pou rant dan lakour la, mo sey swiv enn kes kado. Taler kan sorti, mo donn zot linformasion kado. Mersi boukou. Et voilà, c'était Alkis Ramdin avek zot an direk sur la page Radio Mo Pep. C'était une vidéo exclusive en live. E malerezman, nou pa kapav koup video la parski li an live sa. E nou dir tou bann dimoun ki finn swiv sa live la, e mersi boukou. E nou redir zot ankor, tou dimoun ena zot drwa a la liberte d'expression. E mo pa dir zot mo per, mo pa per rien de sa bann zafer la. Mwa, mo zis vini antan ki Radio Mo Pep, mo zis fer mo travay antan ki enn raporter. Nou ena raporter, nou ena reporter, nou ena zournalis. Alor, mwa, mo zis enn raporter. E zot kapav verifie lor Google, tousala, ki ve dir enn raporter, enn reporter avek enn zournalis. Bann zafer diferan. E mwa, antan ki enn travayer sosial, antan ki enn platform sosial, sirtou kot donn tou dimoun sipor pou kapav exprim zot. E mersi, bann ser internot, sete Darren avek zot, a la kamera, sete momem. Mersi.